Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk lawbirasi Tingkhanggi Leirang humfudranipan suba tangka henbagi wadu tabada laizadu mamittu tapna pangthoraktuna ahenbada nungaitana yenglai ahenbasu makut aniduna mamaidu amuktang nantharaga tacho kachaubuga wari sanabiro hayemak oirabasu ai Bangalore da changkhragi punsibasu ahenbada nungaitana yenglaga henba ada punsi chuba leibadi yaroida nangbu ada leiba nungaigadrane nungainida ningthemsu leiridudi ahing phawba thabak tawraga leirurani dacho ai thanta leibase yam wari aiga kanano amaga loinaraga nongmagi matamse leiminarabadi magi wakhalse kitang na thaiba ngamgadrana khalibani henba adu oiragana nanga chanagadaba nangi namanaba leiradi changminaragera haiba haiduni tacho aina magi wakhal kakthokpadi ngamgani thajadre laijasu tablapna hairei asidadi nangi chaba thakpa matam naina aikhoi miyamsina senari aikhoi miyamsina sena na fauda nangna ngamdana chadi aada leiraga nangna tawduise ai gyan mami henba ai su khalibani henba nangi na tawsida yes haiba ngamdi munnam ta khalakhige tacho yumda sum leiradi ai ngawraga chatkidaw mali yumdagi khungap ama hek thangdokhibaga ningsingwana heli aduna magi khutpam amata leitaba mafamduda oina leiraga wakhalse khara kawthokpa ngamre yengi khara thuna chatkrage tasengna hairabada tacho ai kasida fawda ai mikup amata leiningdre asi hairamlaga ahenbadu tapna hogalaga kadudagi thoki punsibasu matha sana sofa duda makok tunga tharaga sorama sangna hondoklaga aigi naubu asukwana hinganbako nangbudi aina lemna tharoi thengnaba mikupta ai siragasi nang siragasi tawrdabani dada raski mari makong amata phangdribra phangdri mana lotkena lotpada kayam kuina lotpa ngamdino nongma natraga nongmadi sungsai soidana phanglakhini laijasu punsibadon silaklaga dada aidi miga muknabase yam kize aduna mana lotkradi aikhoi tumina leithoklase leiroi aigi thamoisida mayak sengna yektuna leikrabani mabudi aina lemna tharoi punsibana saugalakpadada laijadu khitang fatharaga dada laijana khangkau korokpaduda punsibadu mamaidu satlai shilai hau ahenbana ada legi harise ada mathanta leibana hena sokchiloidra aduni aisu khalini mana hoji hairamnido maga sum loinaraga leigadaba mi amatanga leiradi kitang su kaukthokadawni phagi juai tawbagi hairadi leisembaga chapcharabani itei diyaroida mi thabuk mayamsiga aikhoigi damak wabibada loirabani indom chaga kakagasu adungai khose nangbu kok ngawbada farabo hoi phagre handaki matang sidi itei naw fawda ngahekta kena faw phangdre lan mayam sida ningthina wari sana faw phangdre itha thajadana punsibana dumaina hairakpaduda laije sungakna mamittu faini yenglai punsibasu nofet tawraga tumtharaktuna laijagi tampaktuda makoktunga tharaga tumladuna laijada munne yenglaga nokmi tawraduna laija laijasu masadu ipa pakhanna thonglomda haifet yenglaga dada angang macha saranuse henboi changladi faraktani amta hogaluse as changi changlaksanu ngihak kenabani kayam kuire sumaina nitana famina phangdrise laijadu machindu haifet sugalaga mamaidu leithoki punsibasu makutuna laijagi mamaiduda tapna nalaga nangasai tamoloya hoida sakpaisaido mate amta nganglause kokse sabana khangamdre nangi saiduna aisam to olaluse laijadu kaibagi punsibade yengde walduda yenglaga dada karamba matekno dada na pambada hairo second antrado aduwai matekto amthanganglo laijadu isai nganglamdagi makhongadu aham tawduna semi punsibasu mamitu isilaga tanaba sem sari laijasu khonjel du piktak nanganglei
Laizana isaidu sakpa loibaga punsibada yengtharai punsibasu mamitu fat pangthoraktuna nokmi laizagi nato duda siklaga asoi matekse asukyana fazari se kaigino laizadu punsibagi makhuttu khangkan kanthoi aduga saurapna hairai adu yam kana siklido kaigino da naine aya manatonse ngangsanga ngangsili nungshimandana hekta siktokiba kadai se amte yenge se nakuda thado laizadu punsibagi makhuttu amukasu inthoklaga yare cho yengbinu sikai sikpiraga kadar tawbiranu haugalose laizana haugatlo hairubadagi punsibadu longna tumnambadagi makoktu laizaromdo ansilaklaga makhut aniduna laizagi makhwangduda kanna kolaga sumaina sumlerani aidi laizadu mamittu khanglaw law thoklaga makhong anidu piding kawraduna dada karan tonuse thadose ngasine ichop chomna batare punsibadu laizana hairidu thawa sabiba natte machi lengde tumina lei laizasu punsibagi lumangi samdu pairaga dada laizadu punsibagi mataududa nokningba ma yawshulae nokmi yongnu ukon be amale punsibadu laizagi paukhumdi pide tik noglai laizasu yararoi khangladuna tablapna hairai dada hangchitu pung kya da chatoino pung 10 adwaida ngasai moi music to yam phajadra aidi record toksilaga puraini horen tumlamdai da tagi laizasu punsibagi mashamdu pairaga sanaraduna phajai ahanba tabada pukningda thuklaba fawi adu dada hangchit kise aidi ahanba ga oi yam pakhale mo studio da leramdoi do nupa ngaktaro mane as onthokna tandurida aina larik heitabaga nupa singduna english pangangda ngangsiladi kamai tawne laizana wakhal wana hairakliba sakphamdu yenglaga punsibadu pishumanidu khangsuk sukchilaga moine english ngangladi nangi thailand marondo hek ngangsilaga lore kaino phagi nati dada ai sarakani daidi ayam pakhali jani laizana yam sauna hairakpaduda punsibadu nokmi sum yenglambadagi laizagi makhwangda koliba makhuttu khangtha thadoklaga makhuttuna lamlaga laizagi lukhamdu pairaga kitang nongkhalhalai aduga magi makoktu fat thanggatlaga laizagi chinbalduda khangchupchuplai punsibagi mathong huptaba thawongduda laizadu khangpre khangi dada laizadu masadu pakhatna khangkau korokpani punsibasu nokmi thausadana khumlai How? How? Laizasu chinbaldu pumlap tawraga oinana hairai chance tawbe am hairi mina pakhali kanda khara hairakini natida karigi pakhadino nangidama ayami chawchawna leisidi mina english ngangera manipuri ngangera nang kemta khanbirunu ai leisini laizadu punsibada tingak yenglaga aigidi dadana pumnamakni punsibasu nokfet tawraga makok nomlai laizasu punsibagi mamit aniduda nungsina yengi punsibasu laizada mamit kuptaba makhai yengi anidu ngahek timchana duna lei ngahek adumna leiraba matung laizadu kaina nokfet tawraga mamaidu fat hangatki punsibasu nokmi laizagi makhutu pairaga laizasu tablatna khumlai aidi kawi isai mek amtaga ide yadrehe igene kanana iyo hareino imanabagi film ma yam kana namdi loiramdaida isai ma dakar oiba nangina hamuki sei do taraga nangse koithi thirakpani adudagi aigi nupi oirambasida imanabada amuke hena ngakre isai ma inaba nahan wari haifet torambani ado nangamta iraga yengera laizadu makokta nomlaga hoi ige Nimit kya ni mukti changne nimit yamna changloida hangchitki isai record sek loibagi ige dada ahinga ni khakta iba loiba ngamni hoi adudi fare ai manabadu haikrage ko ado aina thawa yauna iraga moina fazadi hairadi aidi yamikai ni ko dada hairoida nahanwai suras
Tanjaduda Laizagi phone du call lakpagi ring khingla'i Laizasu wa makha taramdana punsibada yenglaga Dada hogalise ai phone ai Punsibasu tapna hogalaga Yare leiramo ai loruge Asi haraga punsibadu chatkre Laizasu punsibada nokmi yengduna lehawi Punsibasu famung mathakdagi phone du tap paikhatlaga phone lakribadu kananu yengi Ansu oirambaduda fat paikhatlaga phone du nakongda thamlaga Hello Ansu How dacho inamadi Laile pahlage Ichandi lesabi fakhibdagi ekhoidaga sunglak lakidrene Ansu du punsiba khangi khangdabanina tablapna hairei Dacho ai dadagi matawdo yengma nungaitabagi laktabani Nungaitabagi yumda dum layo laaga themjin bibidi tawrunu Wari sana sanaraga Laizagi manakta changsilai Dada kanano Sese Ansuni Punsibadu phone du Laizada pi Laizasu phone du lauraga nakongda thamladuna Hello Ansu Inama dadagi phone du payu yadrabo Yadre hanagi phone do angel gi photo mayam yawbaduda payu yadre Anoba payu haibasu yadrabo Yade phone pairaga ningsingba hele nangsu phone da sum hanglaga le laaga kari tawba khotpadi amata haide Inama aisu lakningine college satpaga kaiga nangdabani aduta sunate dadana inama angel gi wakal sum khalaga leibaduda ai magi matawdo yengma ngamdaba adu dadabu yumda leibro Hauzikan chak susadi yumdagi hendokte Magi ka manungda adum mathantani leirise Adudi ai hauzik laurei nama Laizadu harauna punsibada yenglaga Laune hore numidang chakcharga thinbige Hoi ai thamlagi nama adudi dadado kadaidanoma puraga chatke Hoi lao adudi inama thamlage ko Asi hairaga Laizasu kolda thami punsibadu manglaga leirambaduda Laizadu punsibagi lengjumda pairaga Dada kaidorage Punsibadu khangpre khangi masa pumbadu Laizada onsilaga tablapna hairei Laiza ai kakada fazana hainarage ansuse ekhoi henbaga Bangalore thadokrase masu college tu are tawzarsanu Adubu kakana yarakadrane Ai yanaba mongda hage kakasu wakal langpham khandabanina yarakpasu yaida Adudi Ningthouja kanaga lehaudeba Kakado thorona hairage Ranbira lesembra mathazilase matam khra leradi Vidyasu yumda thorani Tawbagidi ahen mana mathanta leba matamda ansudu leminaradi phagi jugai tawdana leradi sum wakal budi honglakadoini ai kakaga wari sanarge sumaina tawdradi henbase yararoi Adura dada hek pokminaba machin manau makti natabanina nupaga nupiga yum amatada leiminabase dudi dubani ko aidi kakana yarokto mande haidi macha nupido lesabi pharabanina Hoi lui adu oirasu aina haibada kakana soidina yarakani aduga ahenbanadi ansuda machangumna dum khangani langphangdi khalaru Ibema Rasidu makhadagi Laizabu kauduna Laizahoigi katamna kakhalai Rasidu wakal takibadagi Laizabu minga kaukidrabani machanupi makni khallaga ibima kaukrabani Rasi khonjel tabada naksinana phaminariba ani desu kitang chathoknai Laizasu makoktu kitang thangalaga Ha ima aisdaleye Punsibadu tuminna Laizagi nakongmayada chirol tawrai Imana ibima kaubase nushidra Laizasu nofet tawraga Nusi yumgi imana fokobide Rasisu roomda changlai Haima sana nangdi thabak chathoktrabo Hoima ngasidi wari na potharaba Rasidu Laizagi manakta changsilaktuna Hoine nasadu khara pothaune Bema sese achaponi Namana nangbune yam warau horihe nomata laktena Laizasu Rasidagi achapot hapa polythene du lauraga Sauramnani kuiri chattaba horendi phone bomda tawge Adoima
luhongbadi kari thada tarage punsibadu ingangakna koino konagi luhongno haise rasi du sofa da famtharaga illiba fi du lakthok na khomlai leisembagini handak jahi sidi jahi babo tarami luhongba yadri mathang jahi da hongba tare laija sumanim na lakthorakliba fi du mana lauraga thupchin haire o ingdom chanadi khara thuna hongingbani ne mathang jahi da hongba tare haibadu da punsibadu nokmi machindu murum soli somdana leishemadu matu thiningbagi krok kholaga lereduda jahi amamu githagraba onthok nungai kidreda punsibana nofet tawbadu uraga laija su inganga rasi su tablap haira sana paisa loramni ba mi ani dudi khangi he punsibadu khangpre khangi mamai du fat hangalaga o lupa kya mu loram lage paisa masing du khangladi ima ga chalaga paisa du thindu urasi hoi henbadi chathokibra magi matause ima yengba ngamdrene sana sibu kamaina tawshi haibanu bangalore do ina changan krasima rasi du famlambadu fu khawgalaga ima gi di khangde noina fani du khalaga sum tawro hoi aada leradi kakthok pasu khra yai aduni ma ai baba da so hairage hoi bema ima firolam ta hongdo lugige aduga nang ne ritaga bazar chatlugi nang ima gi naktam ta law hoi ma rasi du ka dagi thokre laija su punsibadon silaga dada firol hongdok laga pathabiru ai makha da kumlage punsiba su hoi haibagumna makok tu namla laija su moi gi ka dagi thore ansu do hatu stair karakli bedu ubada ansu nang labo hoi nama dada ka da lehobana tro lehobani chango nimita ga dab suwali asai fok sum koi thoso hoi nama asi hainaraga laijadu makhada kumlai aduga ansuna ahenbagi room da chensilai ahenbadu ngasagi phamba adumaina thoknaw mayada thariba chair du da famlaga lerami ansusu sordu thabet holaga ahenbadu nungaitani yenglaga tapna changsilaktuna tunglomdagi ahenbagi mamittu magi makhutuna khumjilai ahenbadu khangpre khangi makhutuna ansugi makhutuda pairaga kanano ansudu nokmi tumina lei ahenbasu mukaharai kanano haraga ansudu ahenbagi na kongmayada changsilaga khonjel da tablapna harai kana male ahenbadu ansuni khangi sorasang ba mohan tharaga mong hadana harai saktivi amta thado ansusu makutu tapna thado ahenbadu fu khawgalaga nangdi ke dobala kuno sungkoirei ni kaino makada itei mohai lerangani ai ngauta tumina lege swai da langano ansudu thawa sadina kamla phagi tobani koiba lakpana ti thabagam ta chaminor sina haigi lakpani taning di chalo ai kemda chaning di nawa do koro chamino ansudu suksau saude phagi tawrei hoi wa de leitabagini dadaga chatnina si haina hobala ise ahenbadu ansudu phat inthoklamlaga phamung machiduda makhong yan tharaga famladuna jai jadringai da yamthuna kastai thokransu ansusu thawa sadana ahenbagi manakduda ngekpham tharaga jaidu kona charage dada amta chatminarusi haiba se saktibi khonjal kantak lauraga ahenbadu ansudu fugi haiduna makhuttu thangalai ima ansudu pakhana mamitu kanna ushilaga makhut namaduna mamaidu khalaga yam kina leibadu ubada ahenbadu khut thaba ngamde ansudu munni yenglaga mamaidu nakshilai ahenbana tumina leikibaduda ansusu mamitu tapna pangthorai ahenbadu magi mamai nakna lerambaduda masadu swailaukre mamitu khanglaulauk thoklaga dada